Selam aleykum, efirde zaman yanvarının 29'u Kırım işgalinin 1432. günü studiyada Ayşe Habir'de çalışan. Kırım Derdemligi maksus hizmetlerinin nezareti altında rahatlık günleri Sudakta geçirilgen teşkilat toplaşuvunu Amon, Polis, Rus Gvardiya xadimleri basıp kırdı. Silahlı arbeyler köpeklerine beraber tentuf geçirdi. Kırım Tatar faallerde silah hıdırdılar. Согласно статье 16, мы имеем право у вас узнать, с какой целью собрались. Вы оружие ищете или вы в данный момент одержали участие в сообщении? Beyleri toplaşuf iştirakçılarının epısını, vesihalarını teşkirdi, bazılarını fotoğa çıkardılar. Anda bulungan advokatlar tentuf ve teşkiruf için hiçbir kanun akları olmağını bildirdiler. Если вы обратите внимание, здесь очень много женщин, стариков, женщины с детьми. Поэтому я думаю, что нормальный человек сюда бы не пришел с оружием, с гранатами, со взрывчатками. Поэтому все эти подозрения необоснованные. Как и в предыдущие заседания, мы обсуждали вопросы уголовных дел, вопросы преследования по политическим мотивам политзаключенных и тех, кто сейчас находится в Ростове, и тех, кто сейчас находится на территории Крыма. Однако где-то в середине нашего заседания прибыли автозаки. Судақта yüz bergen hadiseler bu işgalcilerinin Kırım Tatar faillerge karşı korkutuv aksiyasıdır. Böyle Meclis Reisi Rifat Çubarov ATR telekanalının yayınında bildirdi. Onun fikrine göre Kırım Birdemliginin iştirakçılarını tertip etilgen cedvelge göre politsiyaya çağıracaklar. Milletimizi korkutmak ve ondan milletimizi kendi aralarında parçalamak, soğutmak ve Kırım'dan çıkmak böyle tırışalar olur. Milletimizin namusunu saklamak ve milletimizin birliğini daha çok ziyadeleştirmek için işte orada bu hem cesaretliğini hem kahramanlığını gösterdiler. Bu sebepten çok sağ olsunlar. Giray Kulametov azat etildi. Cemaat faali ve bir kişilik narazılıklarının iştirakçısı 10 gün Karasuv Bazarda SIZO'da bulundu. Bu sebepten Tuvgan eski Kırım şehrinde dua geçirildi. Sonra herkesini plovnen siladılar. Giray Kulametov'nu 18. yanvar günü yakaladılar. O gün işgalciler evine tentuvnen kelip telefon ve bilgisayarını çekip aldılar. Kulametov'nun internet ağlarında ekstremistik mesajlar yazganında habatladılar. Şu günü ona 10 gün hapis hükmünü çıkardılar. Мы должны все помнить о том, что это жизнь, как испытание от Аллаха, и важно, как мы это испытание пройдем. Должны на него уповать, дуа читать, друг друга поддерживать. Все суды и все инстанции, которые проходили, были незаконны и ссылались на какие-то лжедоказательства со стороны правоохранительных органов, что в свою очередь повлекло за собой это арест нашего брата Гирая. Гирая это не сломило, и весь народ, всему народу это показало, что в очередной раз правоохранительные органы пытаются всячески напугать наш народ, всячески закрыть рты. Ахмесчит районun Ulu Çoxraq köyünde yaşayan İbrahimовların xorantası yardımga muhtaç. Bu rahatlık günleri evlerinde yangın yüz berdi. İnsanlar zarar görmedi, lakin evleri külge çevirildi. Şimdilik onların dostlarında kalalar yanıdan ev kurmağa ise imkanları yok. Yerli sakinler para toplamağa başladı. Ekranlarımızda rekvizitlerini görüyorsunuz. Lahayt olmaganlarından yardım rica etili. Şimdilik bu sonki haberimizdir. Gelecek yayınlarımızı seyretiniz, ATR ile olunuz.